se fia whaafelo i atu I lau whaafogaanga I le nei fo I tae ao malo le folau, alo mai o Talalau Radio Samoa. Wa whaia sao mea whaapapa I nisi o vaenga le South Island mō taimi o totoi o le sama. O le sa wa whaia nei le vaenga le tine mu, wa whaia lea ono le ono tu lai mai o se mu, mai mea whaapapa po o fireworks. Ma e patino lava le Mackenzie Basin ma Ashburton. O le tau mawhanawhana ma le mātutu wa iei nei vaenga nei o le South Island. Wa whaingo fia I lavona la matia ma o le sa wa whaia foi e whaato a umai le aso tolu tasi o mati o le tausanga asau. E ele I whaia le sa wa iei nei o le vai aso tālu waina whaia I tapu o le Mid-South Canterbury lea ua whaasai foi. Le whaia o se afi I no fuanga taalaelai e au noa ma se pe mita mai le ofisa o le tinei mu. Wa sa wai ma le whautuanga I so o se tasi I totono o New Zealand, a whaia o mawhau e whaia se afi I fafo. Whautuaina le anga I le upenga tawha I langi a le checkitsalright.nz e loa ai po o iaini sa pele ai. E lata I le tolo se fulu kilo kalama le mamafa o methamphetamine ma ua I totono o ato e lua wa la foa I le maleva alele I au kilani. O ato na ina toe ma ua e sui o le vaengo tiute wa le pikia le tangata malanga ai ua whaata atitia I lava lata I le nofuanga e pikia I ato. Ina ua maua matu I lalo masini e whaata na iloa iloa fua la au whaasaina. Ma e whapea se fulu whale le afi fi peisea I o ni pepa lau ti. O le luas fulu malevalu tesi 5 kilo kalama e whaatu saina lo na tau. Ma le se fulu tesi fitu miliona pe a whaatau. Ai o atu I le luas fulu maleiva tesi 1 miliona. Le whaatu pe ino le afianga o tangata pe ana alu nei itua. O le whae unga le vaiaso le ana maa wai fi methamphetamine nei I le malaiva ale le whaavau malo I au kilani. E lua aso le watu I tangata wapi ma wha mautu I le camping site I Wanganui e tā pena e se ai. O le tai au na nafi le ana asia I leo leo wha pesu I le pule nganu. Le Anzac Parade matu I ai I tangata I tusa ma le se fulu ma le 5 I lato. Tusi wa wha atonu I nai le tatau na tula I ese. Na o le lua aso le watu I ai le pule nganu e tā pena e se ai ma o se whaai unga ua whaia e le pule nganu e le ngata mo le soifua maloloina a o le saunga le mu. Mo le mau mai ai le pule nganu wa le saunga le mu e le ngata mo tangata nei e le aini whale no nofo ai. E whapea tangata lau tele o lo ofia o I le vai. O le camping site le nei na whaatanga I taimi o le koviti. Ma talo mai lea taimi o mai I le so. Wa whai manofo anga e no nofo I tangata wa le aini whale. Ai ele I whaia le whaai unga le pule nganu ua iei nei, e iei reporti o le toa tele o I lātou nei, e iei soli ngatu la fono, ma ua tele fo I whaasea ua wha o ane I le pule nganu whaasanga ia I lātou nei. Wa tele fesili wa toe la ngā mai nei, ono o malanga na o ai nisi o sui o le ofisa leo leo I saina. Tolu se fulu ma le tolu sui o le au malanga ma o le masina o ke topa le ana o ai. Wha matalai nai na o lava I lātou wha atupe lava fo I le tangata ia ma le wha moe e o e una I le wha alawi loa o anganu. O le sila le sa avea ma minista o leo leo I le paia inga wha atu a umatu Andrew Little. O se malanga na o e wha awala ma iei whai ngā saina malona malo ma e iai lona popolenga. Fesilingia e Little le whai mai na wha atupe lava I le tangata ia lona pasese ma isi umatupe wha alu. A o lea e o atu I saina wha atupe e isi. Wha mauti no mai sui ko mesina o leo leo I tala le teo wha vau malo a New Zealand. O le au malanga na o e olo o ave uma solivi. Ma o lea fo ina tāpena uma e se tasi o pule au kilani. Wha atasi ma le fesoa soani a se tasi o ofisa malanga. Fina ua Little e tatau na toe wha ailoa mea na maa wafua le au malanga a o iai I saina. Ma e tatau fo I wha aulo le ofisa leo leo o na sila totoa I mea nei. Wha mauti no mai le Independent Police Conduct Authority ana nafi o lea ua wha aulu aloa I atu le wha asea wha tatau I le malanga na alu. Matala wha aiu, o toe fo I to risi au satalia to alua leana mamai I fiti masalo mia na wha o na. Reporti mai au satalia o lo wha matalai nai. O inu ngā awa malosi nei na umane ai o soile wha mai lili o nisi o le to afitu na mamai ma ave ai loa I le whale mai. Mai le minista o to risi a fiti. Le mea na tupu e na o le paulava leo le nofuanga na tā ua mai ai. Ma ua ia toe wha mausa li fo I tangata mai fafo. O lo o saunga le mu lava fiti le tafau. Ma o lea ua ngālu lue vave so e su ele mafu ango le mea ua tupu ai pe wha afefeo na mamai tu risi. Fautuanga mai le whainga malo au se tālia o leua fautuaina o na tangata malanga I fiti I mata ala I waitau mafa nei
e ono a fia ai patino lava lea I le tau mawhaawa malosi. O isi umaturisi na a fia matau fia I le whalemai o le ua whaasolo manuia e tusa ma wha mauninga mai fiti I le tai au nei. Talafonala Radio Samoa, manuia le nei tai au.